Sanjib Teron aphan pangthekthekthe atum katengkheng ajok ahir ingtangrak areng ahu kesung. APHLC Phuloni aro atum pen pherangke amei kangni ahut kachesong asongjapo asongjapi atum aphan nongno kejupon aputhak tongsekot pen Robika Singnarpi methang ahem along pherangke amei kangnipon. BJP Langpher Mondol Committee atum pen Pragati Path Yatra ajaimek kedengpon. Aphrangsi birta kelang rat do-an aphan kardom pajirlo kardom, non adap abirta along pen Samil Jang Terangpi, non arju-ik tha birta angton pen. Bokolia Police Station keparlo Richo Hidi arong amekar Ram Teron asopo Sanjib Teron arta ningkan 29 aphan kedamtang Vosik niphai 10 aningve Bokolia Police Station angkang along tovar kedambom ahut pangthekthekthe banghini atum hem konglong pen dunsi tengkheng dundutlo. Laso ajok Sanjib Teron ahir ingtangrak areng ahu sonanglo. Bokolia Police Station along kedo raikom saiki atum adim aklong palidunsi areng ahu kesodet Sanjib Teron aphan DMCH along anvansi se langponbomlo. Sir, সি আহি আছিলে বোলে অকলে। তেতিয়া মানে এইখিনি শ্মশান মানে এইখিনি মানুহ নাই। তেতিয়া বোলে দুজন বোলে গাড়ীৰ লগত আহিছিলে। আহি পেলাই মানে বস্তু দাহে না লাখুটিটো ক'ব নোৱাৰি, সিও মানে একদম এনেকুৱা মাৰি থৈ গৈছে আৰু মাথা লাগিছে এনেকুৱাত আৰু এনেকুৱা নাকত লাগিছে। মই ইমানে জানো। দাৰে মাৰিছে? দাহে মাৰিছে নে লাখুটি মাৰিছে, মই এইটো ক'ব নোৱাৰো। নাকত লাগিছে আৰু এনেকুৱা মাথা লাগিছে। মানুহজনৰ নাম কি আছিলে? সঞ্জিত তেৰণ। ঘৰ ক'ত আছিলে? ৰজাপথাৰ, বকুলীয়া, চামপথাৰ বুলি কয়। চামপথাৰ। হয়। এতিয়া ডিফু লৈ গৈছে নেকি? এতিয়া ডিফু লৈছে। অৱস্থা বহুত বেয়া নেকি? অৱস্থাটো ইমান নাই। দিনে মানে হাজিৰা কৰি খোৱা মানুহ আৰু। একো গম পোৱা নাই এতিয়া কি হ'ল ঘটনা? অ, এইটো মই একো গম পোৱা নাই মই। দুজন মানুহ আহিছিলে আৰু? অ, দুজন বুলি কৈছে। মই একো গম পোৱা নাই মই। মই যিমানটো শুনিছোঁ, মই ইমানটোহে মই কৈছোঁ। মই ইমানটো Karbi Anglong along ta nonke tovar kedam kevang isi phere meme ason nangmantanglo. Tovar along amat katengkheng areng ahu kepaso lapen ke apran karmut puta penang analam ke klangbomtanglo. APHLC Phuloni aro atum pen pherangke amei kangni ahut kachesong asongjapo asongjapi atum aphan nongno kejupon aputhak tongsekot pen Robika Singnarpi khei anokbepi pen methang ahem along pherangke amei kangnipon. Sonsi alanglitum pen kachiningripon atengke kachesong anokbepi anokbepo atum aphan mentune ta kachesong ajakong pabop dundedet nangji lapen kachesong along ke khei dhorom lapen ake-ik akelok chipupedet nangji. Lasi khei kachesong along ke party dhorom chipupesi chesong rappet nangji. Nonke APHLC atum kachomatha Angtong Ingti Kathar PGR VGR kachesong along kacherapdun pu ajok APHLC asong pen kesorplot aputhak ningduk chepaklangpon. Adunthu alanglitum pen kachiningripon atengke kevangjilang arni khei aphan karjap thip pen kachesong ahut chesongdun thekthe le pute dodun joisi keme. Bonta nongno kejudun pangtar pen kachesong ajakong paboppedet nangji, kachesong ke ekai ke ta chesong rappet nangji, nangne pu chiputot avedet nangji pusi chiningriponthu. Bokajan pen Rajibson Rongpi, Karbi Longri Abirta. Lamthe abangke lapulo, neli Karbi Anglong arat aphan pachini nangkokpo. Non Angtong Ingti aphan kesorplot. Laso alamthe aputhak Angtong Ingti aphansi a-press meet kangni. Sitame nelitum aphan kachesong aphan ropon nangropon kloklo. Nangropon klok atheke nanglitum kadokave sitame non ke social media din pinak ko nanglitum sitame theklongpo. Angtong Ingti pen Litsong Rongphar. Litsong Rongphar pen Angtong Ingti kachesong ajoinesi Limanus Phangcho ta thilotlo. Laso kachesong ke chunche. O Dhukuri chunche lake Jangdamling ta hodak, Jangdamling ta pusi keningje. Lasi la-an kachinidak pulotangte alanglisi eviction ri pusi CEM Tuliram Ronghang akhai aphan bonam chek ma. Alanglitum kachiphong along netum chinidunde. Alangtum party hi angbong lam chitorko angbong nelitum chinidunde. Netum la-an arni ta party alam netum jongdamde ke. Song alam jongdamde ke. Lasi nanglitum pin kali di kalang lang kachibok along ke nelitum aphan kaike sitame PGR VGR kachesong along dun nangne, PGR VGR kachesong atum chokche, tangka aphan chot. Tangka aphan chot te tangka nangpaklang-o, netum komantu si tangka ke-enlo. Ningje athai avedetlo ma. Pu athai avedetlo ma, kaike sitame tangka, kaike sitame tangka. Tangka, tangka henlo ma kethenei. Lasi lapuson kali. Lam ta ko-an apor si ningje nangji ma do, keningje nangji apor do. Sitame kali ta PGR VGR kachesong atum chokche. Kalang ta PGR, VGR kachesong atum chokche, pu labang ke chokche. Lasi Karbi Anglong arat sitame nanglitum theklong pronglo, nelitum si chokche ma, alangli keningje abang si chokche ma. Lasi Angtong Engti aphan le alanglitum puvet pusonte nelitum bangso pherangke amei nelitum kehangji sita akam ta ave. Sitame non abang ke kachesong atum nanglok nangrok lok ajoine. Lasi non batai si det de. Achu ahut ta lasonlo, rat ameipi ahut ta. Hadak dun longle. Kadokave Karbi Anglong arat ta dunri hadak kachesong along ke. Dunri putangte alangtum si bangso kachesong ke amede kangthur paprang. Sixth Schedule akitap ta alangtum si kaike sitame keporhilo. Nelitum keporhi thekthedet pun. Kaike sitame alanglitum si chingkep pontan si, rong mei meeting along sitame alanglitum thanbomlo. Laso Sixth Schedule akitap non abang ipangjar phunlo ma? Laso Sixth Schedule non pajutkoklo ma ante? Nanglitum, nelitum kachesong aphan nangkepudun aret, nangkepudun aret, nangkepudun aret. Nangli le nangpupedet pusitame, no, nangli le nangpu, jonghe le nangpu pusitame nelitum kachesongpo. India Prime Minister Narendra Modi Govt kachari ningkan 12 kechok arni pachetong si kedamtang Vosik niphai 10 arni BJP Langpher Mandal Committee atum pen patirpi ponsi Pragati Path Yatra Recho Hidi along jaimek paman pon. Arnam kardom ahem along India Prime Minister Narendra Modi la-an sose keklem kedam kemesenji aphan hirjume hangpi pon. Laso jaimek along EM Madhuram Lekthe, BJP Langpher Mandal Committee meiphu kongchunbang lapen BJP aphan kekroi arat atum chetongdun. খুবেই ভাল কাৰ্যসূচী। ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ নেতৃবৃন্দসকলে এটা ধুনীয়া কাৰ্যসূচী হাতত লৈছে। সমগ্ৰ অসমতে প্ৰতিটো মণ্ডলত, জিলাৰ বিভিন্ন কাৰ্যসূচীবিলাক হাতত লৈছে। আমাৰ দেশৰ প্ৰধানমন্ত্ৰী, বিশ্বৰ নেতা, দেশৰ প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদীজী, তেখেতে আমাৰ দেশত নেতৃত্ব লোৱা প্ৰধানমন্ত্ৰী হিচাপে অতিক্ৰম হোৱাৰ তাৰে সংগতি ৰাখি দলে বিভিন্ন কাৰ্যসূচী হাতত লৈছে। গতিকে যোৱা কিছু তিনিদিন আগৰ পৰা বিভিন্ন কাৰ্যসূচীবিলাক লৈ আছোঁ আৰু আজিৰ দিনটো আমি প্ৰথমে প্ৰগতি পথ যাত্ৰা কাৰ্যসূচী হাতত লৈছোঁ। তাৰপিছত আমি নামঘৰে নামঘৰে দলৰ কাৰ্যকৰ্তাসকলৰ লগত লগ লাগি আমি দেশৰ প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদীজীক, তেখেতক আমি আশীৰ্বাদ ল'বলৈ কাৰণে আমি শ্ৰীচৰণ ওচৰত, আমি নামঘৰৰ ওচৰত আহিছোঁ। তেখেতৰ হৈ আমি সেৱা আগবঢ়াইছোঁ। গতিকে ধুনীয়া এটা প্ৰগ্ৰাম, এই প্ৰগ্ৰাম তেখেতে নেতৃত্ব লোৱাৰ পিছতে আমাৰ সমগ্ৰ দেশত শান্তি, প্ৰগতি আৰু বিভিন্ন মানে দুখীয়াৰ, যি সাধাৰণ ৰাইজৰ বিভিন্ন আঁচনিবিলাক সুবিধা পাইছে। সকলো ৰাইজে খুবেই আনন্দিত আৰু আজি সকলো ৰাইজে ওলাই আহিছে যে আজি নামঘৰৰ যি সেৱা লোৱাৰ প্ৰগ্ৰামতো বহু মানুহ ওলাই আহিছে বা দলৰ কাৰ্যকৰ্তাসকলেও ওলাই আহিছে। গতিকে সেইখিনি আছে প্ৰগ্ৰাম। গতিকে আৰু কাইলৈও আছে, পৰহিলৈও আছে, তেনেকুৱা 14 তাৰিখলৈকে আমি তেনেকুৱা বিভিন্ন কাৰ্যসূচীবিলাক আমি হাতত লৈছোঁ। Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.